Ma, Ya, naman. ali pag lakaw sa sundalo, tanawi ko, kaliwa kanan, tiga kanan. Oh. Pas masa daw, kaliwa kanan. Kaliwa kanan, kaliwa. Naman, paspasun sa sundalo, inayon naman. Sige daw. Sige daw. Kaliwa Ako kanan, lang. kaliwa. Ako lang magsulti, anak. Dili man ikaw. Sige daw, hinay lang. Kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa. Dili, get ko mo, sundalo. Muhimo na kong Barbie. Buing. Ito man, Jud. Sundalo o Barbie? Sundalo lang ko, pero Barbie ako ko. Wait, klaro. I'm a Barbie girl in my Barbie world. It's fantastic. It's fantastic. Si Maki Boy Boy. Nani mahog tik-tik. Ano ba? Munta sa single mom. Silingan? Single mom. Ang English sa silingan, neighbors. Ang neighbors kay nasa lang country. Ang single mom kay naa diri duha atong single mom silingan. Ang neighbor kay nasa lang country. Ay, sa may English dahil sa silingan. Masa English sa silingan? Single mom. Kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa, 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 kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa, kaliwa, kaliwa. Yes, sir! Kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa. Okay, klaro lang, oy. Ito na. Siyempre.